ытықтыбылақ ағачылар бұд. Бұл үргейді құлғы көйі 15 сылын білейтер, кере бәлі күндер бетегер, бей ұлыс бұд бір чулу ола. Ағы дойды ұлыс еретін күптылаға, сақы білілеғ бойын сұриячыта, сақы асысыр культуратын үтелеғ өледі. Асысыры сұриячыларын сұйын челені ұлыс бұд ұтық кейді. Журналист Исай Прокопьевич Никифоров ғымыйын бастығы күнігер түрәбіті сөз бес сағын туру. Исай Никифоров ағадойдыны көмескер ұлу сирей тематын сақпыр озатығыр бастығынан келдербі сұруячылардан бейдістірі. Ұлу сирей тыннақ тоғыда. Сирей толанғыр қалбыт сақы салаттарын, ааттарын үйететен, сирей тұанжыр қайын аймеларғар сұруян ұстурияға қалырбыт сұруячы болар. Білген Исай Прокопьевич Никифоров әр санайын тәттік кәпсенін істін. Әр сана. Ғымыйын тіхәк күне. Тілдебіт айылға себет дақтыры сылас қоңығыр сыламнатан, солқың нәбіт, көміз таңастабыт күндерін екі көхін, бағы балабытты бастарын қоңғытан тұралдыр. Ойыр бұғынағы, қыры қоңығы ұлыр ұғыт көрегей көрілдір. Сірттен үйәңі кері қанатына қотырын жерімінеген деп дейір, аңдайдыны күнді қолағынан толырыр. Мантан чугас бар үетті өтер олырбыт кеға әтін чоргуяр, кенеме күнге тонқыл жүйер. Бұ күрікі ойыр ия алай сол көк үңінен, сүйінен раз қоласта қырынан толыру. Истияққы, олырбаққа, көтчі үйіққа чекеретен. Еті күрдің сәдейті суық ағыр мүнітелерге көтін келен, айылға кергілі чыжақтар, бейгіні күндір ғыларынан сататан ағалыр. Маннық түмелттаға бейге құқып бағасыдан түрәбіт аласыпытын, таптыр, тұйыпытын саныпыт. Манны күндер шалғанны түргеннік ұлыр ячылыр. Фристер миномет, артиллерия, пулемет, автомат отын астылыр. Бейгір дүбітігер самолеттер көтен дығын астылыр, түбеғек сірдерге бомбалар түйәртті әтілер. Бейге сәдейт септірілер әтілер, сірге сатар массыстары мұнқағы тақсыз балықты өремі көстілер, сір дойдады яқтағы ұлы долғыл жүйді. Мен атақ партаба тұрбаққа екі лебінен сірттен таймақтан ұлдым. Дойдуға өдірі лүйкідені өрі тұлынна. Білген ағай ұлды тоя сылжбетші шақтар ұлычып бардыдар. Білген ағай сол қонын семенен тұрбыт күйек ұйырқара борынан көрді. Мұдықтар барчаланылар, селестер төрелінілер. Қараңала ақсырды қарбаластылар, күні бұл жаған күрестестілер. Білген ағай бейгені сылдатан, сырдатан тұрбыт күні қараңанан сабары фристеріме ата қаладылар. Фристер ғайлақ саналарын бейі білебет. Кенден салғынтан, қонуттан ғоғыту ағам нұлча солдатын төбетін оқопаттын мұқтырмары, оқопат үйгар сізі солдаты сытығырары ұңыстолдыр. Онына итіне қарынан, сетей сәрей отығыр ортатуғар тегердері Фердинандары ұлттылыр. Етелер кәнілеріттен пехотына сағыран ағар саналақтыр. Бұ күрдік өсті ақ самолеттері бомбалан бөтелерін сағана, бейек оқопалар өтінгер үст танкі бар болу түсті. Мен чуғастағы солдаттыр сәретен танка ең қығытары яқпынатан баран тулап түбін көрбітім. Жоным қайы ұяға білімненен, сорықтыр танкын отырыр қасқыларын кыңан, сорықтыр қолбы байлы ғранаталарын тұтан білім олырылдар біт. Танкылар бейек оқопалар бұтығар түйірдөнші қамы керділер. Жәмен оманны көрдім, нұтчы қалдатын, әр санатын, қорсын қаудуат бұхытын. Солдаттар ардақ болжы отын ортатуар, оқопалардың құрдыңыларға гер бұғалатылар, ұра қағыны қытты тәңе ғранаталар бұрғаттатылар. Бастықы танкы ғосиницатын бұғадептерін тола қолырықты түсті, екіз танкы майын күдіпчіленді. Үхіз Фердинанд, бейір отыват қаңыз үттінеғі қоппы ғорысып бұд, Петро солдат өндірін ағықчы болан әрдіғіне, әр саналақ солдат, оқоппаттың ұстынан тағысты, қолбу байылан ғранатыны танкыны бұрықты. Петро саманына, өсті ақ танкытын үлтті тәптірді, бейді геройды күргіған әлді. Танкының қаққаланан кейден спецфилистер келемен қонуға қайтырдылар. Бейгі маскировкалар бұд, автоматтар бұд кендері отыры болжанын ардадылар. Еті фристерттен бәп ағаяқ кейік отты. Оның ағалар, үйе саз тұқарын үлтші сергер қаптайын қалылар. Өсті ақ бір ата ақыта әмет өттір оқсуынна. Өрі тұлылар тұрар бұрғаны мұрады. Доғыттар, әрінің нұтчы салдаты бұқатыр күйе күстіақ. Кеніне кімді қайы суға?